Ay, ay, ay. Ad nqeṣṣer ciṭuḥ, aql-aɣ l'angoisse, l'angoisse, nettraǧu azekka. Am aggur lɛid. Wala ma nekk jamais fêtiɣ lɛid. D awal kan i t-id-yewwin. Ay abrid ttun medden, yemɣi-d leḥcic di leḍri. Ma tecfiḍ-d i ddewla-nsen, agaden yettawin lewhi. Ma tecfiḍ-d i ddewla-nsen, agaden yettawin lewhi. Teslent-ten akken yeɣlin, nejmeɣ-d deg-s taciṭa. Necfa asmi nɛedda di sin, ha tura gezmen s lǧedra. Gezmen-tt-id widen ur nessin, ur qudren ayen teẓra. Ssma yuli wid ittmektin. Ayen akken iɛeddan yekfa. Eh oui, bɣiɣ kan ad d-ḍeqqreɣ yiwet tikti. Ad s-iniɣ a Ɛmiruc, chanteur kabyle. Ad s-iniɣ, i Karim La Courneuve. Ad s-iniɣ i Ɛacur Ḥenṭal. Donc ad d-ɛiwdeɣ. Bɣiɣ ad d-greɣ tiɣri. Ɛmiruc chanteur kabyle, Karim La Courneuve d Ɛacur Ḥenṭal. Ḥemmleɣ-ken, ɛuzzeɣ-ken, ttɛuzzuɣ-ken, ḥemmleɣ-ken, ttɛuzzuɣ-ken. Kul yiwen deg umkan-is, kul yiwen yesɛa lqedr-is, kul yiwen yesɛa lqima-ines, kul yiwen yesɛa tiktiwin-is. En tant que Ḥmed Aberkan, zwareɣ-ken ahat ar waṭas n lecɣal, meqqreɣ fell-awen, ad wen-d-iniɣ ad ken-ihdu Rebbi. Serket ciṭuḥ iman-nwen. Ɛmiruc, ẓriɣ belli ttɛuzzuɣ-k, ḥemmleɣ-k, txeddmeḍ di live, ttaliɣ-d ɣur-k. Ɛmiruc, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, bezzaf tɛeddaḍ tilas. Wellah ar tɛeddaḍ tilas. Ad k-d-iniɣ la vérité. Ɛacur Ḥenṭal, Ɛmiruc d aḥbib-ik. K-ihdu Rebbi, sefhem-as d acu yebɣa ad k-d-iniɣ. D acu bɣiɣ ad s-d-iniɣ. Donc, Ɛmiruc, ad k-d-hedreɣ surtout ɣef yiḍelli. Ɣef Karim La Courneuve. Ulamma Karim La Courneuve, akken i k-yergem kečč i yi-yergem nekk. Yergem-iyi ula d nekk, ah. Yergem-iyi. Lameɛna, kul yiwen amek ara yessemsawi. Kul yiwen amek i yessen, amek i yessaweḍ, neɣ amek i yebɣa ad ikemmel tagnit gar win akken ara t-iregmen. Nekkini, des fois, ma yi-d-yergem yiwen, ad kemmleɣ. Mbeɛd ad t-blokiɣ, ad ḥebseɣ yid-s, ur s-selleɣ, ur yi-d-isell. Tikwal ma yi-d-yergem yiwen, ad xeẓreɣ akka ad afeɣ belli sɛiɣ peut-être un lien de parenté entre lui et moi. Netta ahat ur yeẓri ara, parce que nekk ɣelbeɣ-t, ẓriɣ à peu près n wansi-t, ẓriɣ acu n taddart, ẓriɣ, donc, jarret. Tura kunwi, a Ɛmiruc. Karim, vous êtes de la même région. Normalement, mačči d nekk ad idexlen iman-iw gar-awen. Ur dexleɣ ara iman-iw gar-awen. Xaṭer akkagi, ccɣel ma kecmeɣ gar yiccer d weksum. Meɛna quand même, nettwali belli gar-ak d Karim-agi, ulac d acu yellan réellement. Ulac. Tenniḍ-as, yenna-yak-id, tregmeḍ, tergem-ik-id, tenniḍ-as, yenna-yak-id. Ulac d acu yellan. Nekk ad k-d-iniɣ, a Ɛmiruc, ad k-sḍelmeɣ deg yiwet lḥaǧa. En tant que chanteur, d kečč ara yessusmen. Ad k-d-iniɣ la vérité. Ad tettwaregmeḍ, ad tettwaxebceḍ. Yerna ad tessusmeḍ. Ad tessusmeḍ. Tu es obligé. Si vraiment teẓriḍ d acu d lqanun n win umi qqaren un homme de loi, un homme public. Mačči les toilettes publiques, hein. Xaṭer nniɣ-as yiwwas i yiwen un homme public, ifhem-itt les toilettes publiques. Mačči wid d-iruḥen ad ibecc fell-ak, ala, non, un homme public. Ils ont le droit de critiquer, ils ont le droit de regmen, ils ont le droit de dire tout ce qu'ils veulent. Ma yella terriḍ deg uqerruy-ik, tu es un homme public. Arrête, Ɛmiruc. Arrête, s'il te plaît. Arrête. Eǧǧ aqcic tranquille. Anef-as i Karim La Courneuve tranquille. K-yehdu Rebbi. Anef-as. Ma k-d-iniɣ anef-as, c'est-à-dire Karim La Courneuve, c'est ni un chanteur, ni un politicien. Karim La Courneuve, d nekkni i t-id-yesnulfan. D nekkni i s-yefkan, amek ara d-iniɣ, nekkni i t-yettencouragin, nekkni, parce que awi-d ukan wara ixedmen live. On cherche, ahan ass-agi, ça fait une semaine-agi ur ctaqeɣ ad waliɣ live. Agawa ulac-it, Lbaz Idurar ulac-it, Ɛmiruc ulac-it, Karim La Courneuve ulac-it, Ḥmed Aberkan ulac-it, amek i s-qqaren akken i tura, Lamya-nni neɣ asmi-s ulac-itt, Aferciḍ ulac-it, y a personne. À cause de quoi ? À cause de tout ça. Même lɣaci ɛyan deg-neɣ. Ils en ont marre. Ils apprennent rien. Ulac d acu ḥefḍen. D lɛib fell-aneɣ. Donc, a Ɛmiruc, ilaq ad tfehmeḍ d acu i d-qqareɣ. Ad tfehmeḍ d acu i d-yeqqar dadda-k Ḥmed Aberkan. Arrête ! Va faire tes lives am zik. Serked iman-ik. Telliḍ deg winat yella FLN neɣ yella RCD neɣ, ça ne regarde personne. Tebɣiḍ l'union des Kabyles, tḥemmleḍ taqbaylit, tkerheḍ tineslemt, je suis pour, je suis d'accord avec toi. Dayen, neɛya deg-wen, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, neɛya deg-wen. Tixret-aɣ akk winna dagi. Nuɣal d igerdan imecṭuḥen, ulac. Nuɣal d imɣaren, ulac. Nuɣal d yir lɛibad, ulac. Dayen, c'est bon. Wagi, c'est juste un message à Ɛmiruc akked Karim La Courneuve. Ken-ihdu Rebbi, tixret-aɣ akk i txessarin-agi. Tixret-aɣ akk i la justice, la police, la justice, la police. Ay a ddin n Rebbi, lukan tekcem ar lḥebs i sin, c'est un problème. Ur tekcim ar lḥebs, c'est un problème. Ad yekcem yiwen ar lḥebs, wayeḍ xaṭi, c'est un problème. Ẓer, ssneɣ Leqbayel amek gan. Ma yekcem Karim La Courneuve ar lḥebs, ad kkaten di Ɛmiruc, ma yekcem Ɛmiruc ar lḥebs, ad kkaten di Karim La Courneuve. Donc, ur keččem la Karim La Courneuve ar lḥebs, la Ɛmiruc ar lḥebs. Tixret-aɣ tranquille. Tixret-aɣ akk i les menaces, tixret-aɣ akk i les mɛin ara. A win isekren acu yenna-d iban, win izeṭṭlen yenna-d iban, win izeɛfen yenna-d iban. Mi ttfakant, yiwwas, yumayen, 3 yam, c'est bon. Qqaren-ak yiwwas, inebgi ɛziz, yiwwas. Wis sin, wis 3 yam d amessas. Akka i k-qqaren, inebgi. Ad d-iruḥ tura yiwen ar ɣur-i, nekkini neɣ ad nruḥ ar ɣur-k. Premier jour ɛziza, deuxième jour ɛziza, enfin, deuxième jour demi ɛziza. Mais le troisième jour, messuseɣ winna. C'est bon. Dayen, rfed lqecc-ik truḥeḍ. Ɛawed d-tuɣaleḍ. Voilà. Dayen, neɛya. Ruḥ ad txedmem les lives, ad d-tinim ayen imeɛnen. Ruḥ ad txedmem les lives, ad d-nadim, ad d-nsifa. Bon, montrez aux gens. Allez-y, vous avez une certaine liberté, vous avez des gens qui vous regardent. Tesɛam lɣaci, tesɛam wid i ken-iḥemmlen, mlet-asen-d. Mlet-asen-d ayen ur ssinen ara, ayen ur ẓrin ara, ayen ur walan ara. Imennuɣen nessen-iten nekkni. Deg wasmi d-nekker d imennuɣen. Deg wasmi nekk daxel tɛebbuḍt n yemma, sliɣ-d i baba d yemma ttnaɣen. Daxel tɛebbuḍt n yemma. Daxel tɛebbuḍt-is. Uqbel ad ɣreɣ 9 wagguren, sliɣ-d i baba d yemma ttnaɣen. Asmi d-luleɣ, ufiɣ-d baba d setti ttnaɣen. Ufiɣ-d, ur ẓriɣ ara acu ara wen-d-iniɣ. Dayen, neɛya deg umennuɣ-nni, a sidi. Fket-aɣ-id ayen imeɛnen cwiya, a sidi. Nquder-iken, nsuɛef-iken, neṣber-awen. C'est bon. Les Kabyles, surtout, surtout, vous êtes dans la même région. Nessemɛun. Au nom n uɛessas n teqbaylit nessemɛun. Au nom n uɛessas n teqbaylit n Tubiret. Au nom n uɛessas n teqbaylit n Bgayet. Serket iman-nwen. Nqader ciṭuḥ, tixret akk tmesxir-agi. C'est un peu trop. Vous avez dépassé les bornes des limites. Dépassez-tent. Yiwen s live sya, azekka-nni live sya. On n'apprend rien de vous. Ulac d acu neḥfeḍ. Nuɣal ara ar tin iɛerbuben. D acu ɣ-d-wwin iɛerbuben d rregmat? Inɛel ddin Ṛebbi-k. Iḥerq ddin yemma-k. D ayagi nerbeḥ. D ayagi d-newwi, d ayagi ɣ-d-ttawin ass-agi. Dayen, ruḥet ad tesserdem ikerkuren-nwen. Et ça s'arrête là, hein. Ibuh akken tettɣaḍeḍ, ay aḥeccad ur neṣfiḍ, kemm ur tettwalqmeḍ, siwa aḍu deg yettṣeffiṛ, ur teɣriḍ, ur tesɣareḍ, ur tefhimeḍ, ur tfehmeḍ, tḍemɛeḍ di Ṛebbi ad k-ixatir. Lemmer s wenyir tkerzeḍ, neɣ s tgucrar tzerɛeḍ, tili yenɣ-ik kul lxir. Nettlum ɣef wiyaḍ bezzaf, ayen illan deg-neɣ nfer-it, leɣlaḍ-nneɣ din ad t-naf, ur d-ittɛawad titaylit. Akka, akka. Wallah. Dayen, dayen, wallah, ad wen-d-iniɣ, ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ live. Mi ttnadiɣ win ad ixedmen live, ad ferǧeɣ, ad ḥefḍeɣ. Ɛmiruc d rregmat, Karim d rregmat, Ɛacur d Ḥenṭal d rregmat. Dayen, neɛya ddin Ṛebbi n rregmat. C'est bon, ḥebset, arrêtez. Meqqar, meqqar yiwwas, yumayen, 10 ayyam, 15 n yum, meyyzet, xemmet. Ur ken-kriheɣ ara, ḥemmleɣ-ken, d iqbayliyen i tellam. Tesɛam akk un poids. Tesɛam akk acu ara d-tinim, tesɛam tiktiwin, tesɛam lkuraj skan di udmawen-nwen. Ferḥeɣ par rapport ar ikabičuten, ar imikṛuben-nni électronique. Ami, bezzaf, tɣer tɛawed sxuẓẓeḍ agasi. Dayen, y en a marre. Xedmet les lives, awit-aɣ-d ayen yelhan, ad neḥfeḍ, ad nsel. Fket-aɣ-d les nouvelles, xedmet lexbarat. Ini-aɣ-d ma d ageffur neɣ d aẓɣal. Les Kabyles ttawin am uccanen msakit, am iqelwuca, mačči am uccanen. Kan d uccanen hna deg umadaɣ. Ttawin-ten am yifrax, ar leḥbus. Kul dagi tira f Karim La Courneuve, Karim La Tourneuve, tira fihin, Ɛacur Ḥenṭal, tira fihin. Tixret-aɣ. Dayen, on a marre. Ur smeḥsiset ara i les kabičču i ken-id-yettcɛalen. Qwan, qwan warraw n leḥram, qwan ibaṭaren. La Kabylie teččur d ibaṭaren. D nutni ara yecɛalen times. D nutni, d ibaṭaren. Wa tewwi-t-id yemma-s ar ccix lǧameɛ, wa tewwi-t-id yemma-s ar uǧadarmi, wa tewwi-t-id yemma-s ar upulis, wa tewwi-t yemma-s ar uɛeskriw, wa tewwi-t-id, ɛeddin ar Rebbi-nwen. Qwan, qwan ibaṭaren. Qqaren-ak zik-nni, wis tlata di ṛṛeḥma, tura wis tlata di nneqma. Ad tafeḍ sin nnuɣen, Ɛmiruc d Karim nnuɣen, wis tlata d nneqma. Mačči bac ad ixdem ṛṛeḥma deg-sen. Ala, di ǧǧeǧa, nǧeɛ Karim, nǧeɛ Ɛmiruc, nǧeɛ, parce que d ibaṭaren, ur sɛin ara laṣel, ur sɛin ara nnif. Ur sɛin ara lḥerma, ur sɛin ara udem n yergazen. Ur ttxemmim ara belli ayen i s-yeḍran i Karim ara k-yeḍrun, ayen i s-yeḍran i Ɛmiruc ara k-yeḍrun. Ur ttxemmim ara annect-a. Teqqarem akk s taɛrabt kima tudan, amek akken, kima yudan tudan, neɣ ddin Ṛebbi-nwen. Asexdem, sexdamem-tt s lehdur. Mais vous l'appliquez pas. Ini zeɛma d inselmen. D iẓẓan kunwi, ur teṭṭifem i tneslemt, ur teṭṭifem ddin n Ṛebbi-nwen, ur teṭṭifem i teqbaylit, ur teṭṭifem i lḥerma, ur teṭṭifem di nnif, ur teṭṭifem di tirrugza, ur teṭṭifem, kunwi d rrxas. Voilà, tanemmirt-nwen. Juste un coup de gueule. Ad nfak akkinna. Tixret-aɣ, xedmet live akken ilha. Ad nferreǧ, ad nesɛeddi lweqt ɣef yiman-nneɣ. Ur nettwali ara Nnahar, ur nettwali ara Rɣaya, ur nettwali ara ddin n Ṛebbi, les chaînes n Waɛraben. Dɣa acu msakit ad ɣ-ttraǧun, ad d-nini ayen ilhan, ad ɣ-ttraǧun, ad ɣ-ttwalin. 525 personnes en 20 minutes, neɣ en 10 minutes. Caḍen dɣa acu ad walin, ad walin, ẓriɣ ara nekkini ad ḥefḍen, ad issinen. Un peuple meskin, opprimé, privé de télé. Kunwi acuɣer ma tettmesxirem dagi fell-aneɣ? Voilà, d ayen kan awen-d-iniɣ, ay atmaten. Wallah, wallah ara ɛyiɣ, aḥeqq Rebbi neɛya. Nesɛa JSK azekka. Ruḥ ad waliɣ live, ufiɣ wa ireggem wa, wa ireggem wihin, wa ireggem d wa. Nekk ad ttṛaǧuɣ akk ad hedṛen ciṭuḥ, ad encouragin ɣef JSK, amek ara teḍru. Sidi, aql-aɣ-id, yenna amek i s-qqaren akkenni, ɣer yeffeɣ-aɣ-id ufwad. Win ixedmen, win yellan d acekkam, xuya, yewwi-d i yiman-is, l'essentiel qu'il nous faut la paix. Voilà, tanemmirt-nwen, vive la JSK, azekka, azekka ad necḍeḥ. Ad necḍeḥ, sincèrement. Tanemmirt-nwen. Qerḥ-iyi uqerruy-iw, ẓad. Dɣa yeqreḥ d aqerruy-iw. Zeɛfeɣ. Terminé.